We surprised our boys with bicycles. Makhethi Prank ibhayisekile gone ayifunayo. wrong. Eh? Andiyazi ufuna le inkulu le. Njani majoni? Le. Ah. Nantsi enye engathi intle. Bajoni. Akutshongo imali iza konela. 1,300. That one is 1.5. 1.5. So xa ziyi-2 imali 3.8. 3,800. Izawuba yingxaki 3,800. Because imali yam nayo ayiphelelanga. Njani ethani le bhayisekile? Kasi sithengele uaya yedwa siye kumajoni. Singathengeli umntu oyi-1. Sithengele bani wena okanye sithengele uaya? Masithenge iyi-1 bhayisekile imali ayikho. Sithengele wena uaya yena. I-birthday ka-aya namhlanje u-birthday yakho. Nantsi apha saphinda sizibuyele elinye ixesha. Yakho majoni. Sabuya sizozithenga phaa ngoJuni July ne? Thini? Awudlali nam? Ngoba? Sambeni ke. Masambeni, siyayishiya ibhayisekile sinayo imali yayo. Masambe. 3.5. 3.8 man. Nintsi ne? Huh? Hapo mthetho. Uthe mkumbile. Hayi bo. Ngoba? Baby ka-aya kaloku. Tsunala nawo bomaphetho jika majoni uquka Awuthengela ngapili.